mieście Adam. Łucznik zawołany, do swego rzemiosła przez los powołany. Od dziecka twarz mrużył, matkę to martwiło. Martwe oko miał jedno, lecz drugie aż miło. Drugie za to sokole, co tam mu nauka? Strzał jedno stróże, celu ciągle szuka. Po łąkach z kołczanem za strzałami goni. Do zachodu słońca łuk swój dzierży w dłoni. Stoi Adam na łące, w zachód zapatrzony. Gniew czuje pragnienie, stoi tak natchniony. Tarczą mu się zdaje krąg słoneczny krwawy. Wielkich czynów pożąda, dość już ma zabawy. Śluby złożyć pragnie, wstąpić do zakonu. Wielbicieli panny jej służyć do zgonu. Do orszaku przystąpi łucznik zawołany. Tam mu powiedzieli: tępić masz bałwany. Adam nie na żarty służbę swoją bierze. Ślub składa i łuk swój w wierze tej w ofierze. Największego bałwana dla panny ustrzeli. Słońce u stóp jej złoży najbliższej niedzieli. Cel to niełatwy, Adam kołczan nabił, do pasa przytroczył i pludry poprawił. Już pierwszy najazd jak w turnieju bierze, pierwszą strzałę wypuszcza przy dobrej trwawierze. Powracają strzały, a cel to wysoki, wszak cięciwe napręża łucznik jednooki. Łzy krwawe roni i nadal wytrwale wciąż najazdy robi i za strzałą strzałę wypuszcza. Na nic wszak mordęga, ni jeden grot posłany słońca nie dosięga. Na koniec rumak pod Adamem pada. Padł i Adam na ziemię, ciałem już nie włada. Niczym robak pełznie i krwawe łzy roni. Gubi kołczan po drodze, łuk wypuszcza z dłoni. Hańba to dla niego, on ślubu nie spełnia. Gniew, smutek, zawziętość serce mu wypełnia. Pełznąc w pyle południa strzałę wymacuje. Jeszcze raz spróbuję, sobie obiecuję. Połóg zgubiony wraca, napina cięciwe. W górę leżący strzela, palce wplata w grzywę rumaka, co w skwarze bez życia już leży. On już po niebieskich łąkach lekko bieży. Czeka Adam na strzałę, ta długo nie wraca. Wraca więc nadzieja, nie na marne praca. Gaśnie słońce, lecz czemu żar tak mocno pali? Wróciła jednak strzała z niebieskiej oddali. W oko mu się wbija i wzroku pozbawia. Nierozumna wiara tak mu los naprawia. Oślepion na zawsze przed ołtarzem staje. Ślubu nie spełnia, kara słuszna mu się zdaje. Z pokorą wyrok boski na siebie przyjmuje. Niechaj żaden łucznik tego nie próbuje. Posadzili go w nawie, siedzi odchylony. Na samotnej ławie, jakby zamyślony.